Кхо ваша а, Саьрмак а. Дас кӀантана вониг эр дац. Цхьана ден кхо кӀант хилла, дас ша валале весет дина хилла кӀенташка. ХӀокху вайн махка тӀера дӀабоьдуш кхо некъ бу шуна. Царах ширачу новкъа ма гӀолаш, аьлла. Маца а цкъа хан яьлча, шайн да веллачул тӀаьхьа араваьлла дӀавоьдуш, цу ширачу некъа тӀе кхаьчна кӀентех уггар воккханиг. Вахана хьожур ма ву со, хӀокху некъа тӀехь хӀун ду аьлла, дӀавоьдуш хилла хӀара новкъа а хӀоьттина. Дуьхьал баьллачу Саьрмико хаьттина кӀанте: «Ахь хӀун до, кӀант? Хьо стенга воьду?» «Со-м цхьанхьа а ца воьду. Тхан дас ша валале весет динера, хӀокху новкъа ма гӀолаш аьлла. Иза хӀунда аьлла хилла те цо, хьажа веанера со-м», — аьлла кӀанта. «Хьайн дас бохучух ца теша веана хьо? Ас гойтур ду хьуна кхузахь дерг. Илли олуш хьо соьлла ца толахь, ас бийр бу хьан болх. Хаьий хьуна илли ала?» — хаьттина Саьрмико. КӀанта, ца хаьа шена илли ала аьлча, кхаьллина дӀавахийтина Саьрмико и кӀант. ТӀаккха цуьнан шолгӀа ваша вахана оцу ширачу новкъа, цигахь хӀун ду хьожур ма ву ша аьлла. Цуьнга а: «Илли ала хаьий хьуна?» — хаьттина Саьрмико. Ца хаьа шена аьлча, иза а дӀакхаьллина Саьрмико. Шен вежарий цӀа бахка хьебелча, кхоалгӀаниг, уггар жиманиг вахана царна тӀехьа. Воьдуш, хӀара и Саьрмик болчу дӀакхаьчна, вукхаьрга санна, хӀокху кӀанте а дӀахьедина. Илли аьлла, я туьйра дийцина хьо соьлла ца толахь, ас бийр бу хьан болх, аьлла. Дика ду, ас дуьйцур ду хьуна туьйра. Бакъ ду, дуьйцуш вовшашна юкъаэртар дац вай. Дуьйцург чекхваллалц дийца а вуьтур ву вай. Нагахь юкъаортахь, иза эшна ву вайх. Ткъа со толахь, сан ши ваша схьалур ву ахь, аьлла кӀанта. Цу тӀехь барт а хилла, кӀант дийца волавелла. Стохка Ӏай хӀордан бинчу ша тӀехь говрийн рем яжош вара со. Кхано баца хизначу говрашна хи мало а дезна, диг деттарх, дагарца и исс аьрша стом ша боха а ца белла. Дагарх цӀе йиллира ас ша башо. ЦӀе летта сан диг шах Ӏуьрг а доккхуш хи чу дахара, дага тӀаьхьаеш. ДӀасахьажарх, хи схьаэца хӀума а ца хилла, катоьхна сайн коьрта туьта схьа а яьккхина, хи малийра ас говрашна. Суьйранна шел яла йоьлча, сихха сайн рема а лаьллина, стигала хьала мархаш тӀе буьйса яккха вахара со. Кхано а хьаьжча, сан коьрта туьта яц-кх коьрта тӀехь. Ой, хӀара хӀун ду аьлла, ведда юха а вахана дӀахьаьжча, сан коьрта туьта чохь шена бен бина, чу хиъна Ӏаш лекъ дара. ДӀакатоьхна и лекъ схьа а лаьцна, сайн коьрта туьта тӀе а йиллина, тӀехиира со лекъана. Вадийна валийна охьавиллира со лекъо сайн реме юххе, мархаш тӀе. Тоьхна и лекъ де а дийна, цӀе а латийна, 700 ов а дина, со лекъан жижиг эвнаш тӀехь доццуш воллуш, цхьа Ӏоврех тера даьтта охьаэхдоладелира. Цу даьтта хьожа кхетта биъна хьо а бара бухахь гуш, даьтта бага нисдан гӀерташ, хьалакхийсалуш. Мичахь бара? Мичахь бара со аьлла, Саьрмик хьалаиккхина, тохара шаьш бина барт бицбелла. Ваххаххаххах аьлла, велар оьккхуш, кӀанта аьлла: «Хьо ийши, хьо ийши! Ахь бохий вайша хьалха бина барт? Схьало сан вежарий!» Маттана говза а хилла, шен дас бохург ца дина шен Ӏовдал ши ваша а валош, цӀа веана жимах волу ваша, шен вежаршна Ӏиттарш а еш, иштта хуьлу шуна дас бохург ца дича, бохуш. Цул тӀаьхьа кхин ца бахана уьш ширачу новкъа.